Kaham jotono haino hailang sogor norpno ani tekasa ketar blogo ang tini basa mani kisa leri thangka 8:30 tamkha inke ang basa ui makhang ro shui paipikha tabuk ang thangnai bazar o kisa mikhi tongrok pai tupnani nogo kuno phano kwrwi inke ang o koikdin kisa basa mani leri tongkha inke jigino ang lamao talangui maya wngwi tongo phungo sarigo to ang daily no talango phungo basai maya wngwi bono ang lamao talangui maya wngwi tongha ta hingke bo khena rok musungkha hingke ang jedino ang talaiya adino khena rok musungkha hingke bo sasago thangwi khihaio tabuk oro no achukgwi tongnai yango khe babu rokoi tongo আর মা খে ফুঙ্গ দাঁতি no basakha ma mamui songwi tongkhana hingke norok naitung de ani blog no paithak jora. Abo hingga ko piyas kwrwi bufung kwrwi moso kwrwi derma kwrwi akran kwrwi nikito kwrwi bothar tato de Khe tong songwi tongsa akran no phantok rwui de rwi akran rwi moslen barbai tini ma khaklubai dal somani thoksuka hasing piyas somba sakang rwui dal songkha hingke markheno thogo norbo waisasa try khainai di yango babuni bagwi Maggi songmani ma hingke babu chalia ani bagwi tonwi rwkhata. Tini ni simi taisa surung ha weight loss khainani omoni bagwi tui kutungo lebu tei hani kisa rwui tini nungkha tabuk daily no nungsinai amtwui khe norokbo nungui nai di jara jara nungyakho omo bohok khalio nungkha hingke kubui no weight loss wngwo ang agibo try khaikha hingke omo simi no nungkha hingke wngla exercise bo khaina nangnai. Yango naidi ani ma tini kangrok ni pur khaina nai tongo mane kangrok no bora khainai ta. Ano omo bai simno mai rwkha hingke tei mui rok naingya omo bai simno mai chai mano aswk khe thokjago ar mani yak ni mui mane obo je chakha ba je chanai bo jibono tei poikya mani yak ni mui rok chakha hingke norok bo waisasa phaidi chini oro ma songwi charwani. Naidi ani ma rang 500 rwkha bazar khaidi hinui yango ang rang kwtal mankha hingke no bahainao tangwi hingke ang o rang kwtal bahai markheno motomjago yango ani ma no mobile ree hai kwrwngna tangwi hingke bazar o thangborong borong no ma no call khaio. Muflai yongko uksa ko bazar khaina bagwi bag rok tui nokhorka tini satung aswk tunglia haifano kolomwi tongkha nokha somoi tongmani bagwi teibosa kolomwi tongsio tini hingke bazar o thangwi norok bai ekbare malai sinai. Yango naidi mikhitung phalmani jaga no swbai kwtal khe khaina nai tongo uyang phasing hingke aphalnai wngko jaga ta obo khe swbai kho sido swda swbai no saimanya yango naidi iko aphalnani jaga hingke berma bo oro no phalo.
जों बिनोरनि न' बेरमाबाय आगारान पायु इनके आंटीनि बेरमाबाय लयता आगारान न पायनाय आर उयां फासि हिंके पुनबाहान फालनानि न' Tabo kapin bazaro phaika mikhitung kisa paitalangrana ang o yong yoroni no paisinai muya bai puitha mau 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 mikhitung ni asiki dam muya nakha 50 টাকা gangla tinta hinke 70 টাকা puitha nakha 30 টাকা tomato nakha 30 টাকা আর আলু বাই পিঁয়াজ তৈরি ফেকা তাই মশো 100 টাকা নি পাই তুখা তাই বেরমা বাই আকারান রাংগুইয়া উইনা পাই তুই ফেকা চিনি বাজার তাপো প্লাস্টিক বাই মিখিতেং রিসারলিয়া প্লাস্টিক এলাও খাইলিয়া নর নিবদে আমতি হাই সেম লেঙ্কা বাজারত থামানি kuai kaisa teh hika puku ka aram lain ja kita ba tini se katakan syu buanya wasta ka kurika रहने दो बहुत बुरे लग रहे तौबा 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 nai kota tangka 11:15 tangka tabuk tuku nai matai denai তারপরে সে সুমনি বাই দীপনি মাইটা আসিনে একবার সাল জাস্ট খাইগা না হিমি ফাইমানি ও মা লেন সুকো তেসে সে মিয়া মিয়া সারিগো কিসা এক্সারসাইজ খাইগাটা আমাসে ইয়াতে সামানি ও মা ও ইয়াতে সাথে তিন থাঙ্কা বাজারো তারপরে কংগাই বঙ্গি দङ kisa kisa kusukmani haiba ongi tongkha shori kisbana aram na yang tongkha haiba no tongkhaine bato khaini sitya bokire hingia manai bo thui tongo ang bese cover o jaga no sijago ang video khaipu yango ulta khaise video khai tongo edit khai purse saimano matai rokri pai my channel ni asukha ang mairok chai pai jikini banta chakumura rawi boksaidi rekha jigi mangso tabuk ase চালিয়া খুব কম চাওয়া টাঙ্গি জানিব মাংস আছে মানে হামচাকলিয়া মালিকনি রাং ন সাবাইনা মুচুং জায়গানি বাকি দিয়ে মাংস রক চালিয়া সিদু তাবো বিনি বান্তা চাকুমুরা 20 টাকা ডেলি ন পাইতুমনা নাঙ্গো সাড়ে কাহাম যতন তাবো তামি টংখা সারেকনি 6:30 ইয়াঙ্গো আন্দ্রগুন্দ্রা ওঙ্গি দঙ্গ জিগি বোয়ানো নাসিঙ্গি দঙ্গ বনো লামাও বেড়াইরনো বাকি তাবো জিগিনো তালাंगनाय দে তা সতন দিয়ানো তা সতন দি হিংকে দো হাই রে তা সতন দিয়ানো আনি yakung ছাই দংখো সে Abuk badro masi adiba si koboroi jawo omuni bagi no jigi bo o lamani sui rokno nugui koboroi jai tongha borok bai thana bagi yango khe manai jigi bai thangna bagi bol katal kaisa paitui phaika ar lamani sui rokno nugui jigi no yakalia jodi wari rekhai omuni bagi Ango naidi chini heroine bai malaina bagi bini dol rok asukhon wait khai tongmani chini gate ganao tabuk khe malai sinaita iko
Ani fungni simi kisa kisa yakung sai tongmani omase sarigo taibo bari suka omoni bagi dati fat fat mai chai pai thusino hani tongmase manai yango mangso tui heka 100 টাকানি omase boano sawa songoi rodi hene আর বখে yango sonya kare gim thunani thangka yango ang yakung satete bini bagui mangso songoi tongo so tini video asuk no jotono no horkaham.